Ҫӗршыва хӳтӗлесси питӗ яваплӑ ӗҫ. Ҫавӑнпа Шупашкарти ача садӗнчи пепкесем мӗн пӗчӗкренех ҫак тивӗҫе хатӗрленме пуҫланӑ. 200-мӗш ача садӗнчи паян ҫар отрячӗсен смотрӗ иртрӗ. Ҫак ачасемшӗн ҫарти хушусене пурнӑҫласси ҫӗнӗлӗх мар. Ҫурӑма тӳрӗ тытса, урисене ҫӳле ҫӗклесе ретӗн-ретӗн утма вӗренсе ҫитнӗ вӗсем. Чи йывӑрри хитре утма вӗренесси пулчӗ, теҫҫӗ вӗсем. Шупашкарти 200-мӗш садик вӑхӑтлӑха чӑн-чӑн ҫар чаҫӗ пулса тӑчӗ. Кунта десантниксем те, летчиксем те, чикӗри хӗсметре тӑракансем те. Кирлӗ ҫи-пуҫ хатӗрленӗ, девиз та пур вӗсен. Ҫамрӑк пограничник ушкӑн командирӗ Максим Сазонов пӗчӗкренех салтака кайма ӗмӗтленет. Ӳссен те чикӗри ҫара лекес тет. Командир янӑравлӑ сасӑпа хушусем пама та пӗлет. Ушкӑнра арҫын ачана пурте итлеҫҫӗ. Отряд пограничники к смотру строя и песни готов. Командир отряда Сазонов Максим. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Мария Шоклева, Олег Якимов.